Tervist, olen Illar Kofinavalt ja täna on kolmapäev, 27. märts aastal 2024. Eile oli Kerli Veski sünnipäev, palju enne tagantjärgi. Ja eile oli ka see päev, kui võeti maha siis Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Et mida siis nagu öelda selle kohta, et Tallinnas võis Keskerakonna võim olla küll pikalt, eks ole, aga tänu sellel oli ka seal tasuta ühistransport ja kui Keskerakondiga võimul oli, siis oli tasuta transport ka paljudes maakondades. Aga nüüd, kui Keskerakond võimult maha võeti Tallinnas, siis kes nüüd võimule saab? Kas saab siis jälle Reformierakond, see on kuradi raisk, on nii kaua võimul ja kõik sugused postkontorid kinni pannud ja kõik maa elu ära häbitanud ja sõnaga, et taha kohe mõelda kõlse. Räägitakse Keskerakonna puhul mingi Porto Francosta sõnaga. No mina ei tea, mis sellega on, aga Reformierakonna puhul räägime B-fondi rahades, mis on kaduma läinud ikkagi, et kus need B-fondi rahad on. Ja töösugused pätid on nad kõik siis. Jah. Aga vähemalt Keskerakond on ikka lihtrahva poolel ja see on ikka nagu sukkene hea asja olnud. Aga mis nüüd saama hakkab, seda ei tea. No see on poliitikas taha küll paljud rääkida, sõnaga, et see on nagu see tüütu asi. Aga loodame, et asi siiski läheb paremuse poole, kuigi see on kaheldav. Nii et mina Illar Kofinavalt.